Hola, buenas noches. Soy Patricio Palma, director del grupo musical Sonidos del Sol de Les Paul. Hoy quiero enseñarles cómo entonar en la guitarra el ritmo de San Juan, este ritmo de la región interandina. Y para esto no olvides que debes tener afinadas las cuerdas de tu guitarra. Observemos pues la ejecución de este ritmo musical. Primero trabajaremos los tiempos de este ritmo, que son es decir, con el 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Pero para ello vamos a utilizar el acorde de Do, el acorde de Mi y el acorde de La. Do mayor, Mi mayor y La menor. Y con un golpe en la quinta cuerda, pero en la nota Do, y otro debajo de las cuerdas que siguen después de la nota Do, es decir, de esta manera. Luego en Si, luego en La. De la siguiente manera, entonces estaremos tocando ya el ritmo. Vamos a hacerlo lento. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Y 1, 2, y 1, 2, 3. ¿Sí? Es muy sencillo, ¿verdad? Quiero entonarles la segunda parte del San Juan de Pobre Corazón, que dice así: y al decirte adiós, yo me despido. Y al decirte adiós, yo me despido con el alma, con la vida, con el corazón entristecido. ¿Sí? Entonces con el alma y con la vida me despido de ustedes hasta el próximo artículo.